Yaa bõe toog n be yõ wa pa sẽn yet tõnd tɩ d pʋʋs barka la tõnd ningda d zugẽ wã tõnd n dag n tall n wãne rẽ wã bark pʋʋsg ka be pourtant. Kõ taab vɩɩm, kõ taab vɩɩm la noog taab. Na n bõsa pagba bala yaa tɩ yãmb maan bũmb ninga wã bab ka pʋʋse barka kelge. Verset wã sẽn verset wã sẽn yet bũmb ninga nebã n na n pʋʋs yãmb barka. Yaa woto. Bala b yeelame tɩ b kõm la ko-kõata, b kõs la ko-kõata yẽ sẽn wa wã mam kõn le toaaga la a sẽn wa raka mis mam kẽnd ne rẽgd wã mam da ka sʋʋdem koomã la m manegd fãa yaa pʋrp wakɛ tɩ yẽ n dat la tɩ b le tɩ kõ mam ko-kõata wala bark pʋʋg le ka be kõm lame wa. La yẽ yẽra ka propra a baba zak la. Ka yẽ wa mam yilla. Ok, bon, a papa na n bãnge. Maam n dag n paas yãmb zabrã yãmb pagba. Yãmb kell n paase. Mam bãnga ye paase b sã n yãnd b wa b na n tusa yãmb n lub sĩmbile. A yibe sokra wa ne bilgr wʋsgo. Ya, woto la papa bala. Rɩk weer ne tõnd n na n bilgd yel-kãngã tɩ d wʋma võore. Amina. La b yeelame bala pagba kell n maan b zaam n tʋʋmna. Hakika. La tɩ neerã maasgo m yaooda lekolle m sõngd. Maane. Maan ya tɩ ka yel ye tɩ barka pʋʋsg beeme. Ya, woto. Neb na n kell n pʋʋs barka. Ba sɩd sãn ka pʋʋs yaa kamba mam yã ned m tɩ wẽn yaa kambã naase la fãa réussime la b yeelame tɩ yaa b ma gõorã ligdi n kɩt tɩ bãmb fãa réussi. Bõ yel ka naabe. Ma wã gãoore. Gãoã. Gãoore ka bũmb to ye. Yaa ne bõe? Gãoore. Gãoorã ligdi kɩt tɩ bãmb yaa neb rũndã la b geta ba wã yelle la b geta ma wã yelle. La ma wã sã n dag n ka maan n bũmb yaa b ka ra ges b ba wã yelle. Ka na ka na ges ges b ma wã yelle sẽn tɩ fãa rag n kiindame. Ah oui. Rẽ wã pagba n maanrã gũi tõnd barka ye allez-y maan n tʋʋm sõma wã ad nebã neeme. Barka. Nebã getame min wa yãmb bureau wã tɩ yãmb yikẽ manes yɛla fãa tɩ yaa sõma rẽ fãa yaa keoore wẽnnaam na n keoolame la y gũi ninsaal ninsaal ka tõe n keo yãmb wa a keooba yaa ka tɛk bala wa la wẽnnaam nengẽ wã yaa arzãn la b na n wa tɩ keo yãmb wa yãmb la wa zĩig get nebã ned wa tudgmã tɩ mam sãbs wẽnnaam tʋʋmde fo ka tõe yẽnda soaba na n maan bala arzãna la y na n tɩ ree keoore. Amina. Barka. Arzãna la y na n tɩ ree keoore bon. Papa kẽng taoore. Mam watam zĩig wã rũnnã yaa wã. noogo. Hã? Yaa noogo. A yãmb mim tɩ yaa noore yãmb sã wa gomda yaa noore. Yaa sagl sã n sagn woto yaa noogo. Tɩ rad ne yeelame tɩ ka na n le saa wa yĩndaar wã yaa. A yom ka na n le maan. Nebã yaa wʋmam la. A yom ka le saa ye, ka le saa yẽm zẽkdame koɛɛga kotame wẽnd kõm pãnga tɩ m da le saa. D fãa wʋma yaa yam yãkr bala wa. Wẽnnaam kõta pãnga Ge. tɩ tõe n yik n sok-koom. A bẽda ne wẽnd wã. Sok-koom toore yaa. Baya. Yũ kafe toore yaa la le bẽd wẽnnaam yaa. Voilà. Wẽnnaam maana bũmba fãa tɩ wala. Bien, rũnnã sẽn dat n goma yaa tɩ zãms tɩ kos sugri. Mina. Bogenda yõore zãms tɩ kõ sugri. Wogenda yõore. Bogenda yõore. Ah oui. Fõn wa n soka yaa Zeezi wa yaa sugrame na n kõ sugra noorã wãna daar fãa. A Zeezi togsb la bũmb ya sẽn yaa bãmb n yeela yĩnga na yem tɩ presque yaa ned neda mam sẽn mi mam yẽ ka be bãmb dãmbã soko ned sẽn na n bee maam noorã yopoe tara n tɩ ta noor pisopoe tãm ket n kõta sugri maamã paoon taoore na n yɩ toog ne maam noorã yopoe noor pisopoe noor kobs naas la wãna wai. Pis wai. La Zezi yeelame tɩ ka le maan dat yem tɩ wilgame tɩ wakat fãa yĩnga ne yãmb tõe n kõ sugri y sãn tara bʋʋmbo y ka tar bʋʋmbo kõ sugri la fo sãn tar bʋʋm yele fo kõ sugr kɔa. Yaa gom. Yẽ yaa goama yẽ yaa yõk f menga yaa tẽg f menga n zãdg n zãdg n zãdge tɩ wẽnnaam wa yetɩ b yeelame tɩ f kõ sugri tɩ fo kõ sugri puisque yãmb sãn ka kõt sugr yaa yella bee yãmb bee a bula yãmb pʋgẽ bũmb mi tɩ sɩngda ne bũmb la tɩ yaa wa bũmb yãmb bʋta na n buli tɩ wẽnnaam sebra yel tõnd tɩ beemã sɩ tõeme n yiki tɩ yaa wa yãmb n bʋd ki y pʋgẽ la a tõeme me n yi a sẽn ka ki wã yĩnga beemã ka ki ye Ya woto. A sãn yi mosã wã a rat n maana bõe n tobe. Ya woto. A ratame n wom biisi n kɩ yẽga tɩ bila yembrã sẽn dag n bʋdã wã yẽnda sẽn yik n sa wã tɩ wẽnnaam sebr nam bãng tɩ ra sak tɩ yẽg toaag menga tob yãmb sugã pʋgẽ a ra na n yiime a na n wʋma biisi la a na n sãama bũmb wʋsgo. T'a m dat n yeel tõnd fãa mam naaga yãmb n gomda d modg n bãng tɩ kõ sugr tɩ d yõod tõe n yɩ wok bala fo sã ka kõt sugri yãmb mi tɩ tõnd bɛ wa yaa sʋtãana. Yaa woto bala. Tõnd fãa d karemda yã wã tɩ wẽnd tẽ d miisa église rãmbã fãa yaa sʋtãana ka ra tõnd ne neere la a sã n tõe n wa ne zũnglgu yãmb ne taab sʋk wa tɩ tɩ ya wa yẽg toaag n na n seng n na n tobe ra basa yaa t'a kẽng taoore bãnga tɩ d sẽn rapa ad d bõe wã wẽnnaam kaa pʋgẽ ye wẽnnaam kaa pʋgẽ wã yaa d bas yella tɩ sa ad yaa sʋtãan n wat ne yellã n dat n sãam tõndo n dat n wã tõndo n dat n sẽe tõndo sa yaa vẽenega la fo sẽn gẽ mosã surtout taoor soabã sãn gẽ n tags lebãmã buudu n na n tagsdẽ tɩ bõn mam mi tɩ rall bõn-dãmbã yaa woto dall sak-kõng rãmb yaa woto a zagl dãmb buudã yaa woto fo rɩkda bãmb fãa tɩ lebgd bɛɛb n fõod b taab n wat fo nengẽ foom sẽn yembrã zugu foom sẽn yembrã zugu la fo na n fõ yẽg toaagã t'a yaool n na n yi la a na n lebga maasem la fo bɩ tẽngrã t'a maasmã toolmã buiid foo t'a biisã yaa toaaga tɩ yaa tɩlɛ tɩ fo rɛ fo n wa ne a la hey d sã n dat n woko bɩ d bãng tɩ bao tɩ kõ sugre a sã n yaa rẽ y sãn ta yʋngã na n gũsa laafɩ neb n gã yʋngã ka tõe n gũsd a zagl beemã a moto ha m na n kẽnga kaand la tɩ m wʋm ned n be be n tõe n kɩta menem la wala m na n kẽnga kaand la ned n be be n tõe n kɩta yi tɩ mam paama zĩiga la b rãmbã sẽn gã wotone wã bala yãmb bon yãmb pa kʋd wʋsg ye. Ayo. Yãmb yaa kamba. Tõnd yaa kamba. La fo yãmb sã na n tags tɩ yãmb zug wã n tagse yãmb sẽn dag n yã ned n dag n kẽn tɩ yaa sũ-tor neda tɩ yaa zab-zabda la yaa woto b rãmbã bɩ. Aye kabe. En tout cas fo yetɩ kʋɩsda kõaba kõab kʋɩtame tɩ fo le lebg. Aye yẽ yaa sẽn sa wɛ. Tɩ m dat n yeelem saam-biisã yaa m ba biisã yaa kẽem dãmba m yapa pagba yaa pʋg-yãansã yaa kõ sugri bas y taale pasteur miningu leb n tõnd ne deuxième président de l'Assemblée de Dieu bãmb da yetame bala sã n dat tʋm wẽnnaam tʋmdã bɩ paam bas taal sɩɩga a zagl yɩm la woto n basa taale la kẽng tɩ gãan n gũsa la yelg n bas taalme wala kõ sugri bũmb n be be n ta mooneg mi n yaa toogo la sebra yaa n yeela tõndo tɩ kõ tara bõe n yɩɩda. Bark n yɩ. Bark n yɩ tɩ reere rĩnga yãmb tõe n bao bũmb n kõ yãmb n tẽ tɩ ned kisa yãmb wala zabra ne yãmba ned tɩ laafɩ zĩnde. Yẽ la tʋʋmã. Yã wã yell koe mam yãa ned a yembre t'a a pagã n zab ne t'a sẽn dat laafɩ wã yĩnga m togsda la ka ne sũ-noog kɔa la neb ninsã sẽn mi b meeme n pa yagd zɩrẽ rao wã tõeme n da bũmbu n wa kõ tɩ pagã rɩka n lobga a taoore. Yã wã la yella. La yãmb yaa laafɩ bala sugrã bala rao rat n kõ la rao wã yaool n tara bʋʋm la ratame bal tɩ pagã maan sugr la reega la loba lame. Mam sẽn gomda nebã ket n meeme y mi b rãmba b mi b yʋya la m pa zoet b ye wa sãn da nemd n wa yãmb sã yẽ tɩ yɩbr ra be b tolla zug n yaa n zab taaba yaa rao wã n da nemd raagẽ wã n wata n yetã maan tɩ zẽeda yɩ noog rũnna tɩ sãam n wata t'a rɩka n lob be. Tolla zug. Tolla zug. Pagã rɩk n lob t'a la zugu. Ah ouais. T'a sãn da wa sãn da fu. Mam na n pusgem mam na n pusgem. Ka yãmb ye. Ah ouais, papa kelg taoor tɩ d kelgdame. Tɩ nin-sõngã ye wa bãnge n tɩg n da fuum sã n kõ tɩ nebã tẽedame tɩ sẽn yaa yã wã soaba yaa n da fu wa yeta tɩ sõnga pagã t'a maan complet wã a na yaa n deege t'a reega bala lobg tɩ d kẽng tɩ n põso mi yeelame tɩ tãmpĩig bõsg bɩ bõe wa na n dɩka rɩk tɩ mam tooka ye fo ne sẽn kõ wã fãa m tooka ye fo tõe n paama bõe tãnka n da fuugu tɩ b rɩk fuugã n tɩ kɩ pʋg-yãangã yembre a pʋg-yãangã ree fuugã n bao ned a to-to n kõ a tẽ soaba yɩgdẽ pʋʋsd wẽnd barka. Yẽ sũur noome. Yẽ sũurã noomame yaa giri tɩ tɩ. Technicien wã gilã zugu. Yaa tʋʋmdɛ. Technicien meng yaa deeg n zabd n. Technicien ba n ka ne yɛng. Wã ka maam ye. Technicien ba. Bãng tɩ pagã tõeme n ka seglg ba sãn yik tɩ rɩka taab n tɩ rɛ taab neng n bas sɩda t'a gã woto yi be wɩng koom wa yãmb pʋg-sõngã sẽn wɩngd koom n kõt yãmb pʋʋs wẽnnaam bark. Amina. Pʋʋs Wẽnnaam barka wengd koom n kõt tɩ yũ ka a tẽed n bee n dat rẽ n ka tõe n paam n kelgd b maama sʋkba n yɛl t'a yik n pem mam na n maneg m ning m kɩro rãmb la wotone quand même gaas be be n ning bala yũud dooge bãmb yaa n ka mi tɩ sẽn maan wotone wã. Kɩro na ning yɩnga. Ayo, kɩro wã yaa yãmb ning la s ningda. Papa gafare. Basɩ bʋʋra. Voilà. Papa kenge taoore. Ra wa namsame wa n ba sã n wa na n garge ka yɩt ye ra wa n kong n yitame n kẽnd n gẽ tɩɩsã tẽngã pʋg sɩda sã n yɛla fãa tɩ f maan tɩ m kelem wala m gome tɩ nebã bãng tɩ fo me sɩd rata rũnnã gese Wẽnnaam kõ f sẽn tõe. Voilà. La bas f sẽn dat. Voilà. Zĩnda man tar yã wã. Ya bõe la basɩ bʋʋra mam pa sok yãmb. La ned fãa sokda meng tɩ yɩ soka pʋgẽ la sẽn yɩ yenge. Voilà. N wa n ta ka yɩ kiuugã tãab la ra wa loogẽ. Ra kiime. Sũ-sãang n koɛɛlem bala a nonga lame n mara a nonga lame n da bũmb wa n na n kõ tɩ b na n taab n dɩ a nonga lame n da fut n na n kõ t'a me wẽnda taaba la sẽn maan ninga kɩtame tɩ ra wa n découragement wã zãnga mak n na n kõ sugr mak mako ned sã n mak n na n kõ sugri wala kos sugri sugr sã n wa kẽ be tɩ yãmb tɩ taka n fãsg woto kɔa a yã lebga yelle. Yaa tʋʋmd koe. La yã tɩ la tɩ yãmb kõ sugri Zeezi n yeelame tɩ b kõ sugri bala yãmb sã pa kõ sugri yãmb kõ sʋtãan weere t'a tõe n tʋma yam n dat yãmb pʋgẽ yãmb ka kõ sugri Wẽnnaam la sẽn ka le be be wala Wẽnnaam la sẽn yaa nonglmã la a soab sẽn ka nonga ka mi Wẽnnaam ye bala Wẽnnaam yaa nonglem Wẽnnaam sebra yeela wotone la fo n ka kõ sugrã nonglem yiim t'a sʋtãan kẽ ne a zẽnemã zẽnem sẽn kẽ zĩig ninga bõe n pʋgda kũum n pʋgda. A na n tʋmame tɩ nare. Rẽ wã yaa m ba biisi m ma biisi d gũusi la d bãng tɩ kõ sugri wala tɩ kos sugri ada na n sõnga yãmb sõma yãmb sã n pa kõ sugri yaa poison la yãmb ningda yãmb pʋgẽ la yẽ pʋgẽ bala ka nin-yend wɛ fo pʋgẽ wã fo n ka kos sugrã poison wã beebe pagã me yẽ me sãn ka kos sugri poison n be be zẽnem n be be yaa wa põeer zẽnem wala ruduu zẽnem n kẽ sʋka n baood mosã bal n dat ned n kɛ la Wẽnnaam ka be zĩ ninga me sʋtãan tõe n kɩtame t'a sɩd kɛ sãn kɛme kũum n pʋgda bõe tɩ tõnd me wa yetɩ maana wãna t'a zagl ad yella yaa n da ka sɩk n woto me la sẽn lebga woto tɩ yãmb gom n gom n gom mam ye yãka yam mam zĩ woto mam pa manegd yell yʋngẽ bãmb wa n yaa taoor soaba wa zĩig tɩ 5 heures wa tat waare t'a m kell n zĩ be tɩ yaa tɩ la sẽn maan maam bala lik yaa ãna rẽnda yaa sʋtãan dẽnda m sãn bas tɩ sʋtãan na wa belg maam ne yʋng ne lika ye fo tẽ t'a soaba yõgemd la noor n mika rɩta wõbda a yẽne ye wĩnto sãn kẽ wa y zakã mam nengẽ sãn ka pʋʋs ka tɩ pẽg m menga la m sãn dat me n tõe n pẽg m menga m sã wa be yʋngo yẽnga sã n ka koreng zĩigẽ wala yaa voyage yĩngẽ tɩ mam mobile sãam wala a woto fãa n be m zakẽ bala mam zoeta lika la yãmb lika pʋgẽ wã mosã wã yãmb sã n pa gũus a tõe n wa lebga yẽg wẽng mam yetɩ na n pãng tɩ yẽg wẽng la tob yãmb nengẽ wã yaa hebreu 13 n 9 togsa sebra pʋga na n pãng tɩ yẽg wẽnga la tob ye pagã na n pãng tɩ yẽg toaaga la tob ye modg yaa tɩ rãmba ad sã n tob n sa a na n wʋma biisi la biisã na n wẽneg n sʋʋgame la a na n leb n yiisa a taab yaasa t'a na n dɩɩ fo n dɩs sɩda n dɩs kamb la s yagense ka yãnda. Hébreu. 13 n 9. B yeela a wotone bɩ gũus neere tɩ ned ra kong Wẽnnaam barka ye la y gũusi tɩ yẽg n toaaga ra wa tob yãmb sʋka n wa ne rãmbgo n sãam neb wʋsg ye. M dat n yeela yãmba modg yã yãmb ka yãnd mam la yeelame tɩ karem yaa Matio wãna. Yaa Matio. 15. Wẽnnaam sã yeela tõnd tɩ bõe surtout b la sẽn yet tɩ b tũuda Wẽnnaamã fãa ges sebra yeela yãmb tɩ bõe ba fo sẽn yaa ned ninga. A yeela be yaa gese mam tʋmda yãmb wa piis. Digd n yẽed sʋka.